Vakacavuqeteqete na vanua me viria kina na yavu ni vakavulewa. Ni vakaisulu na Kalou levu ena dela ni gauna. Maroroya vata na kea uca e leqa na kea iqoliqoli, veivakaisulu ena dela ni yavu levu ki vata ni tawake na ledra iragiragi na momo na Tui Yasawa. Vua na kea uma tamata, wasea vata ga na kea iqoliqoli, ka qai dau vua na kea itukutuku, na cakacaka koya me dau qaravi, sa rai lala me vura na baca sausau. Sa vakamomo toka na kea were levu ki vata ni tawake na ledra iragiragi na momo levu na Tui Yasawa. Sa vakamomo toka muni ki na kai nono ni lotu ra tu ni a nona cina ina Balau Vatu Levu, were levu vata ni tawake. Me ra maroroya nona kea yavu ni vakavulewa ina bogi ka na siga ina kea sauvaki vata na kea yavu ni vakavulewa. Sa vakamomo toka muni na kea videle ni yavu tabu, videle ni yavu momo, ka ra sa mai bita via na inono ni vanua. Were levu ni vata ni tawake na ledra iragiragi na momo na Tui Yasawa, mai vata ina kea tule ina lutu ni yavi ni siga nikua. E le cavuti na vakavinavinaka vua na Kalou levu sa cola ni todra na matanisiga ina siga nikua. Sa vata ke tu na lai yaloyalo ni sa tagi tu na vanua. Me rogataki ni a kai lia na momo, ka ra sa kacua ina ogaoga. Ka ra sa dagia rewa na kai tavi na bogi ka na siga. Ina cakacaka ni kea lai cuvuti na vanua na lotu ka na matanitu. Na cakacaka ni loloma tabu vacana ni ena dela ni gauna me da volai na kai vola gauna. Ina cakacaka ni ledra cuku vanua. Me vata ina kei vakarau na kei yaloyalo me tukuni vata kina na dela ni gauna. Me bocadra na kei yaloyalo mai vata ina kea ga tule ena siga vina nikua. Ora dau bulibuli vua na vucu qara waya. A ke dau suka vakarua na ua ni tawali. Me lai cola qo kei na cola ka ra sa yaga sara vakalevu. A ke dau todre vakarua na matanisiga. Me lai vakacava lequ e mo yawini me todre lequ e macawa. Me dania na iyaloyalo ni gatule na siga nikua. Sa dua na lewe tata na Kalou levu sa cola, e lia na gauna e bocadra kai vuravura. E lia na gauna ena tokitaki na cola sa ledai tavi me tere nu te vakavinavinakataki nia na Kalou levu sa cola. Vica na siga sa oti sa cavu qeteqete sa tavu vua me uva via na ligu tausere. E ulu tu i Bawaqa. Ka sausau mai ga ka lia na kalokalo levu ka tabu bocadrenia mai ga na inono ena vuto ni yasana levu o Ba. Me ragitia na ligu tausere na dela ni vanua. Me tukuni e na iyaloyalo ni sa cuvaki na bilo i were levu i vata ni tawake. Ka sovi ena vuto ni were na rogorogo i Vuda. Na vanua kei ravi ga na itovo ni bilo ni vanua kei 24 ena vuto ni yasana. A vakarogorogotaki na lewa sa tau ena dela ni yavu levu ki vata ni tawake. Ka yamatataki na kei tukutuku me saragusutaki ki na vuto ni kabani ni yasana. Na vanua ka maroroi ga na ledru gatule na matabose ni momo. Ka cavutaki na kei tukutuku ki na matanitu levu sa gatule na siga nikua baleti na yava sa kilatia na kea yava. Ina cakacaka ni yava ra vareka taliga me ra rogo na itukutuku. Sa okovia nona ligu tausere na buto ni were na rogorogo i Vuda. Me tukuni ga na iyaloyalo. Rumai cavu. Me cavu na itovo me lai taravi ati na dela ni yavu vakamomo i vata ni tawake. Me lai vakadudutaki nia ni sa tabalesi. Kei na kai ni devadewa ni vanua. Sa rewatia savu. Sa liva na ivava ni cakacaka. Sa ravi na itovo. Sa kwasi na masei, sa bisa nona ka salusalu vono, sa lubi vakamatau na kai sulu, sa seke na buno ka na dra. Ina cakacaka ni loloma. Cakacaka ni veilomani. Cakacaka ni veivakamomotaki. E vakareka taliga ga ena siga nikua me qaravi kina na itavi. Sa suka na ua ni takwali, sa suka vata e tana samasama. Sa rogo rewa na iyatoyato ena siga nikua. Rua na yaqona sa viri lume mata ena siga nikua. Na imatai ni yaqona. Sa ni riki vua na iravu ni lolo na isevusevu. Na tei ravu ni lolo na isevusevu ni matanitu levu na kea ulu ni veiliutaki, dela ni yavu ni caumata levu na ledra inono na momo na Tui Macuata na taukei Bolatagane. Ina vuku ni ledra matanitu ki na kea bose yaco, dela ni yavu ni na qara vakarua na ledra iragiragi. Na momo na Tui Navatu. Era sa koruma na ledra veivakatala na dela ni yavu levu ina kuru vakarua e Lauvatu, ledra iragiragi na momo na vakalevu na Tui Nadroga. Me ra mai tu vatutia na iyatoyato ni matanitu. Na yaqona na iravu ni lolo, sa ledra iravu ni lolo, na bilo ni vanua kei 24 ena buto ni yasana. Ina kea matabose ni yasana na kea ulu ni veiliutaki, na ni yavu sa levu na savu toyatoya. Na ledra i Tokovesi na buto ni were na rogorogo i Vuda na momo na rogo tu i Ba. Na tia gona matamuni riki mai na iravu ni loloi na rulai matabose ni momo ni kabani. Era sa goi na siga ni vua na kea momo na jeme na kea dele levu levu na lagi na ledra i ragiragi na momo levu na Tui na Wala. Mera mai maroroya na yava na lewa ni Kalou levu sa tau ina rulai dele ni vanua. Lia na kea bele ni caluta sa bau rogotia na vibulou. Aru bau numia me bau mai doki te vakasewasewa. Na loloma ni vanua na matanitu. Vua na ledra i tokani na buto ni yasana ko Ba na bilo ni vanua sa tamu yaka mai. Era sa solia mai na ledra vakanuinui vinaka ni na qaravi vinaka na kea ogaoga. Na cakacaka ni veiqaravi ka na matanitu. Ko ru vakadudutaki ni a ki na siga vinaka nikua. Na ruke magiti na kailava sa tau toka mai Tavai. Tara na yalo vinaka sa tamu na irusu tale mai Buto. Sa suka na ua ni tawali sa suka vata e tana samasama. Bau lali uti ke lia na bati na vatu igaiga levu mai tawali ka vinaka ni savi na vibulou. Ku talia lia na wawa ni sau na lai tora i were levu vata ni tawali ku mai ka tamata ku ke bobula. Sa na riu e sa kei vakubita. Rava tani veitukutuku sa tia yamo ni matanitu. Sa tia yamo ni matabose ni yasana. Sa tia yamo ni kabani ni yasana qi nuitaki na kai tukutuku ina dodonu ka savasava. Ku sa kosia rewa na kai tukutuku qi sa vilacia na ikarua ni waka salusalu ina siga ni vua. Ina vuku ni tuvatuva ni leda matanitu levu na kea viqaravi au sa koru vakoro na kea lima ni viqaravi. Na yaqona ina siga ni vua sa na riua sa tei tukutuku ni tatau. Na cakacaka ni viqaravi lai utuvi ga na kea no ina siga ni vua. Me qu viria ga na kai tukutuku na kea yavu ni vakavulewa. Sa ledra vatu ni vanua. Na matanitu levu na kea ulu ni veiliutaki. Na matabose ni yasana. Me baletia na yava na cakacaka ni veitataunaki na dela ni yavu ni tina levu me baletia na itutu ni veiliutaki vara levu ni vata ni tawake. Na cakacaka ni veiqaravi na yavu veitataunaki na matanitu. Sa kilicuvaki na kea bilo. Sa vakanuinui na matanitu ga na rule matabose ni yasana. Me kua ni galala na ledra inono ki na matabose ni yasana. Sa kea vatu ni vanua qi laveti era siga ni vua. Na inaki ni yaqona sa na riu ema sa tei tatau tu ni matanitu levu. Tei tatau matumuni ni matabose ni yasana. Tamu lai vua me kei qaravi na vasake cava toro. Kei vakarau na kei valavala. Qaravi toka na kea ogaoga me baleti ro vati leda lima ni veiqaravi mai na matanitu ri sa koru vei na siga ni vua. Na inaki ni vatu ni vanua. Sa tia yamo ni matabose ni yasana. Na yamo ni matanitu levu. Na yamo ni kabani ki tutucia na kai tukutuku kai tilatila taba. Savi na melesu me uru na kea tataki na vanua. Dela ni yavu levu ki vata ni tawake. Na ledra i ragiragi na momo na tu yasawa. Na vanua na kela tu mataka tu. Sobe ati. Ura na rokorokotaki nona iyau. Na iyau vakaturaga ni yau ni vanua. Sa ra matata na veitukutuku. Sa rogo nona leda no vanua na siga nikua. Na iyau na wainimata, matabose ni yasana. A dro mai na bilo ni vosa vava. Vara sa tamu yaco ra mai na vuku ni draki. Sa vakadewataka mai na ledra loloma. Me tokoni ledra cakacaka. Ledra loloma. Sa teitei mata na turaga ni vanua Josefa. Sa vakavinavinakataka na nomuni vakalevu. De suka mai na matanitu levu. Vua na kai dui na turaga na Tui Macuata na turaga na Peresitedi na Drauna. Veiliutaki ni noda matanitu. Na bora vakarua. Turaga na Ratu. Yaco na meda ni matabose yaco. Vakadudutaki ni yadua na vata ni sui ni vata ni tawa. Qai qori na kea masiki vanua. Kauwaitaki nona turaga na Tui Yasawa. Sa biu vaka nona biu. Na wale vuri na veidumi vakaturaga. Na wale vuri na veidumi vakatabasi ni sala. Na wale vuri na veidumi ni matanitu levu. Vakavinavinakataki na dela ni vata ni tawake. Qai qori na masi ni vanua raica kai kia nona ni vanua. Ni rokovia nona i nona vakaturaga na matanitu levu. Ka cava vei tana vunivesi. Siro mai na matanitu. Me vakadewataki na vunivesi. Sa vakarokorokotaki nona iyau. Usu mai na matu. Kabani ni yasana. Na mai kila vata nona, na kaya vakaraitaki nona. Na wainimata ni loloma vakaturaga. Vakarautaki vata ga na kena yagona. Na iyau, na kai magiti, na kai lako. Vinaka vakalevu na veinumi vakaturaga. Vinaka vakalevu na yalololoma. Na kena veideniyavu sa vakadudutaki, rau sa cavuti na lewe ni tatani qaraqara. Sa ruva ka vakarogorogotaki na dela ni votu ni tavata. Vinaka vakalevu na loloma vakaturaga na veinumi. Ia me nona iyau ina dodonu e savasava. Cola vakavinaka na matabose i Dusaga. Na kena bilo e 824. Cola vakavinaka na noda matanitu. Ia masu nona ni dela ni votu ni tawake. Ni vakalougatataki ni tu na Kalou lewe sa oti na noda matanitu. Me ra inumi na noda turaga. Ra kauwaitaki na nona veigauna. Sa na tu i na vata. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Tu siro na mai na lima ni veiqaravi. Ni noda matanitu levu. Vinaka vakalevu na yalovinaka. Vinaka vakalevu na kena kauwaitaki ni yalo. Ni sa mai cuvaki. Dela bilo i vata ni tawake. Sa vakatale au na mai na dela ni yavu i vata ni tawake. Qai vura le bati vanua ni coka i kea. Vakadudutaki ni yalo na turaga levu na Tui Vuda. Keimami sa mai tavata me muaraki ni yalo na yalo nikua. Vinaka vakalevu na yalovinaka. Vinaka vakalevu na veilagiti. Vinaka vakalevu Riki na veivakarokorokotaki. Dokai ni wale mutu yaco mai. Rua na dela ni yavu i vata ni tawake. Vakavinavinakataki ni yalo na veilagiti. Na wainimata e vakaturaga, na wainimata vakaturaga. Dei vei tavata me tatagi ni ya. Ni dua vei dau mosi ti vata. Sa dai ni vata ki tana leda turaga. Ia sa matata na dau ni volavola. Tamata kece ni sucu, tana gauna kei na mata. Vinaka vakalevu na yalovinaka. Sa sobe na levu to yau. Vakaroro vata ga nona. E gona na itatau. Sa vakavinavinakataki, butu yalovinaka na turaga. Isi ba ya tabu turaga ni bilo leqa. Ka qai cava na itoko vakaturaga. A rogo via noqa doka nona dela ni yavu i vata ni tawake. Na kena bibi, masu ni vanua sa totoka i kera na vakaturaga, na iyau e. Sa vakavinavinakataki, sa qai taliga rogo na nona vanua. Era sa na cavutu na turaga, me lai talai na turaga tu Yasawa. Sa laki nona kena veitalanoa, me sa veivakauqeti na vanua. Me sa tala na dela ni yavu. Donu nona inaki ni vuteu na turaga, e donu sa kauwai nona vanua Yasawa. Levu na kena qaravi ni talai na turaga tu Yasawa. Sa bose nona vanua Yasawa. Vakarorogotaki na lewa, sa gadre kei na lewe turaga. Sa me nona iyau ena dodonu suva. Magiti ga na kai lava. Ni cola vakavinaka na noda turaga. Cola vakavinaka na noda matanitu. Cola vakavinaka na dela ni vata ni tawake. Dela ni noda veiwekani. Kalou ni gauna oti ga tu vila lotu. Mana. Io vakaturaga. Wainimata, ra coka ni mate. So vata ga vaka vakaturaga. Ia magiti ga kai lava. Ka vinaka me sa vakarogorogotaki na dosa. Soka. O Rewa. O Rewa. Dau ne qora na magiti na ilava. Noruva, turaga maseki na siga vinaka nikua. Dela ni yavu levu na koro Vakarauwai. Ramata na kwa levu na Tui Nadroga. Sa Noruva muru sakesake. Wekadru na turaga yalevu ni vanua i na Tui Yasawa balabalavu, na yasana levu ko Ba, na minisita ni tabacakacaka iTaukei. Le muru vanua rei qai vale daidai na dra matadradra vakaturaga tiko. Matadigitaki. Ledru na bilo ni vanua kei Viti na Tui Yasawa. De levu levu i suka na cagi, dredre vakaturaga na Tui Vitogo. Minisita ni tabagone ga na Vito. Matabose levu ni yasana ko Ba, muru sa Noruva na kei liuliu. De levu levu i Vunisei, dra matadradra vakaturaga na Tui Vitogo. Na ititoko ni bilo ni vanua kei 21, na yasana levu ko Ba, na turaga na Roko Tui Ba. Kuru vakarua, dra matadradra vakaturaga na kwa levu na Tui Nadroga. Matanitu vanua kei tolu, cavuti ga kila na leda vanua, na yasana e 14. Maroroya ga qoravia na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu, ni cola raraba, baleta na lewe ni vanua e Viti. Rokovi ga vakarokorokotaki na Riki na siga vinaka nikua. Tamtia warewarewa i voro na dela ni turaga bale, dela ni yavu levu na Tui Yasawa. Ri maroroya ga ru coka i te dela ni yavu levu ni vata ni tawake, le ru vakatale mai nikua, me qu veilavi ni vatu ni vanua. E itaratara ni vai me macawa tu ni palimedi. Na vanua bibita me yaco kina, me lave kina na lima ena vuku ni vakatulewa. Mutu dainia tu gona. Mutu la mai me baleta na inono vakaturaga vata kei. Sa tukuni a kei tena itukutuku, mami a yalo na gone atu Yasawa, mami noruva na siga nikua, na yasana 14, videli na yavu turaga ra sa cavu devu mai na vica na siga sa devu. Oi sa dua. Ni tia matanitu ga ni tamata. E bibita tiko ena koya me baleti na tamata. Vakabibita, ora kea deli na yavu vakaturaga. Bilo ni vanua i Viti taucoko. Me ru cavu tu, me ru laki ni yani, qere nona ola ni mate, mai na leda tauno, buto ni sui, palimedi, siga vinaka. Sa tukuni ena iyaloyalo levu ni mutu dau siro. Sa rauti a me mutou na Kalou, na inono vakaturaga, ma mutu lai qora vei na itavi, leda tuberi na lewe ni vanua. Ni mutu vakaisulutaki, na veivakaturagataki, na veivakarokorokotaki. Rawa ni mutu dainia na ituvatuva kece qo, na mutu siro mai, me baletia na kea sucu cau vaki na reki na bilo, i vata ni tawake. A sa coka e tia na videli na yavu turaga, na vica na siga sa devu, me yaco vei na reki mai na siga. Vatu ni vanua sa veivakatala. Na videli ni yavu turaga, na masi ni vanua, eri vakarorogo, ru coka e tia na deli levulevu ni vata ni tawake, wari mai na vatu ni vanua, ni vakavinavina. Na vakalevu na veivakaturagataki. Ni dikevi lesu nona loma ni macawa nikua, me kotaki na kei tukutuku, ma mutu kau sini volivoli ni yasana, me vakaturagataki kina. Kei cegu na turaga levu na Tui Yasawa. Ma mutu veitalanoa. Ba kei tamu cedre mai na matanitu. Tamu tia na koya, baleta tiki la no, macawa no ni palimedi. Ia ni yaco mai na itukutuku na siga levu vinaka nikua. Ni vakayacori nona lemutou itukutuku, veitalanoa na ruarua nikua, me dei vakatikitiki ono, ko mutu sa digitaki, ko mutu la mai, me baleta na lea. O ga lea na turaga levu, na Tui Yasawa. Vakarokoroko, vakavinavinaka. Na vanua na Tui Yasawa. Dei na mami a yalo, ni matanitu e, tamu tia matanitu ga. Me dana na waka i taumama, kei titobu lemutou tolo, lemutou mata maroroya na vanua ko Viti. Wa bibi. Ka vakaisulutaki no, ora leda masi ni vanua i Viti. Na siga vinaka. Vatu ni vanua ni vakavinavinaka. Sa tei ba ni yali, yali vakaturaga, ni yali, yali vakavanua. Mutu vosa tia na turaga, vakaisewasewa na iyau na siga vinaka nikua. Valavala vakaturaga, ni ke qaravi nona oga levu baleta na Tui Yasawa, qaravi vakavinaka mai na le deli levu levu, ni vata ni tawa, vua na turaga levu Tui Yasawa. Ia ni maroroi na dredre, ni ke a takosovi na wasawasa, na videli levu turaga, i matacedre, me maroroya. Na oloolo, i dere nona vata ni tawake. Mam sa lai digitaki no, ka mam sa lai ciqomi no, na vanua vakavidila, me mam tu me qaravi na oga, na kea oga, turaga levu na Tui Yasawa, siga vinaka nikua. Nuitaki na ni mutu na ciqomi, a mutu maroroya vata ga no reki na kei valavala vakaturaga, siga vinaka nikua. Vatu ni vanua sa lavi na matanitu. Sa tataunaki ni a nomuni. I vua na tina levu, ni de levu levu na limai, na kea maroroi na itutu, vua na turaga na Tui Yasawa. Doki matata vakavinaka no me vei mutou na kea. Laini taucoko, ni maroroi ni nono vakaturaga na veivanua. Ni vua koya na kea tamata, qu sa tu ni vua. Vatu ni vanua, sa vakadeitaki ni a muna matanitu. Mam kina tamu no weletaki na kea maroroi na inono i vata ni tawake. E rui tuvatuva na turaga, ni na devu nona cakacaka taucoko, ni ke qaravi na oga na Tui Yasawa, ena nono lomu na yanuyanu, me maroroya, me veitalanoataki, se na yava, na tola le Yasawa, me baleta na inono vakaturaga. Au qara me lemutou itukutuku lesu, mo mutu kau lesu na yati vua na veiliutaki ni matanitu, e tamu no wele ko Yasawa, ni sa cuvari nona kea bilo ni vanua. E maroroi no ka tauvata na kei tuvatuva. Ena kea sagai. Tedre voli leqo, me yaco nona veivakaturagataki, na tuvatuva. Qo na vatu ni vanua vakaturaga na ivakavinavinaka. Na iba ka sa tei veivakadeitaki nomuni na matanitu. Na yaqona vakaturaga sa tei sevusevu. Sevusevu na turaga levu na Tui Yasawa. Sa koto galugalu na reki. E rui sevusevu na kea masi ni vanua eri maroroya na lelewa. Vakadodonu no. Sala vata ga no reki mai na levu na turaga levu na Tui Nawaka, deli levu levu na lagi, muru vosotia na turaga levu na Tui Nawaka. Muru sa maroroya vata na mai na yali, matabose ni yasa. Rokovi ga vakarokorokotaki nomuni le muru nona siga. Wari wa sa tei tuku lekeleke ni vakavinavinaka. Na vatu ni vanua na iba, na ivakavinavinaka ni yali vakaturaga. Na yaqona vakaturaga sa tei sivisivisi. Tovetove le sa devu, ke me matara sa tei yabaki. Na leqe au vanua ka tu. 55 na wawa ni kamuna rubokota kei na vatu ni vanua. Na vatu ni vanua na letu i au. Na lele tu au ia, tu i au. Au ia ta na kau toke. Vatu ni vanua na koto mai leqora na leqora levu, vata ni tawake. Na koya via gone na Tui Yasawa. Mati Lagisia, Mati Qoroia, Mati Dokaia. Vakalesia na matanitu levu. Na via gone na peresitedi, na Tui Macuata, Lomata Levu, Ero Levu Bolatagane. Vakalesia na via gone na sasei mata ni matanitu, na Prime Minister, na Qorovarua, na via gone na Ratu, na Tui Ratu. Vakalesia na koto na levu Suka, na levu i Lovatu, na levu ni Tabua, na Varo, na Suka, na Kuruvarua. Kani sa koto na lesu, via gone na turaga tau, na minisita ni vakaitaukei. Vua na koto levu, vua na koto levu na Tui Vitogo. Kani sa mani koto na levu tu kabani, kabani levu ni tu Hanoba. Via gone na Ero Levu na Lagi, na Tui Nawaka. Kani sa mani koto na matabose levu ni lesu Hana Levu Ba. Via gone ni Vunisei, na turaga Tui Vuda. Kau sa hoila ni vakarogoataki na mana na luvei na levu sitomu na koto levu. Lagilagi na wawarau, ka qoravi, a via gone na mede ni ka tatu ho. Dei vinaka ho na itukutuku matarogo nikua. Vinaka vakalevu dina na ivakadeitaki. Dina tabu malala, vabalavu na Ero Levu, Tawake, me na tawa. Na qoravi na itavi, me tu veihamasi. Veihamasi na kawa iTaukei, qata na no, e lavesi, na veiqoravi. Me na colake, ka tatou nikua na lesu kawa vei gona na mataka. Lagisi, lagisi sa hayata na lemusu ka muna na vavinavina, na lagisia. Musu kalougata koto na koto levu. Na levu ni Tabua. Kalougata koto na Tui Hawa. Vana rairai na vana totoka. Vana lavere koto ka ila kera ka via gone. Nia koto na lesu yau na mimona me taku reki lomani mana. Kamunaga, kamunaga ni vanua, kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa ivakauni vinaka sa tiko ena vuku ni lakolako basika saka tiko mai ena yakavi. Ka levu saka na vakauni vinaka. Sa vuku ni yalo ni veivakaturagataki. Ena maroroi saka tiko na itovo. Era raica saka tiko o ira na luveda, era sa muri mawe saka tiko mai. Dua na ka bibi e dodonu me maroroi ka qaravi. Dua saka na nona vuqa ni turaga. Saka ni namaki ni na mai vonoki na ilakolako ni matanitu basika saka tiko mai. Dua sa kaya oti. Matanitu sa qo, matanitu sa qo. Nona iyau saka na tamata. Sega ni nona iyau saka na iyau ni lavo. Sega ka tu wavoliti keda. Bibi saka ga na tamata. Eda tiko saka kina na ka. O kamunaga sa vakacabera e lomalagi vua na Kalou bula. Sauma saka tiko na nona veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na kawa bula ni no vata ni Tawake. Ka vuli vakavinaka na kena katikati. Na nona isosomitaki yago na veisiga ni mataka. Na liga qaqa saka tiko na liga ni rogo. Ira na tinada. Kena dreketi saka tiko na ivo ni vanua ena veisiga. Qaravi vinaka saka tiko na soqo. Nodra talaci. Na gone turaga na Tui Yasawa. Da lotu vakavinaka meda kana mai na vuana. Na noda iyau saka tu mada ga na veilomani. Mana. Ei, dina. Ei, do, ando. Ando. Do. Tau sara sara. Na iqona sara e levu. Ando.